basamıyorum. Buna basıyorum. Hop. Atlaman lazım. Bekle. Aha. Ama Bak şu yeşilin üstüne beklemen lazım. yapamıyorum. Yumurta görevi. Yumurta görevi. Yumurta toplama desene. Ben şu evin arkasında diye görmüştüm. Ama orada değil. Yalan. 3 tane yumurta bulacaksın. Tekrar deniyorum, hep gidiyorum. Aşağıda bir şey var galiba. Aşağıda bir şey yok. Atlaman lazım. Oraya Aşağıda bir şey yok. Aşağıda bir şey yok. Yukarıdaki yuvarlağı görüyor musun? Nerede? Nerede? Benim üstümde. O ne? Yok. O ne? O ne? Bak şu git. Bu ne? Zehirli madde. Ne? Gitmem gerek anne buraya. Ha. Topla. Oluyor. Şunun üstünde topla. Ne? Oha. Ha şimdi oraya yazılır. Çok güzel. Anne bak bu. Oraya. Çok. Çok. Tamam. Ölmüyorum anne. Bak ölmüyorum. Koş. Dikkat et. Saklan saklan saklan. Ölmediğim bir canım gitti. Hayır. Benim gibi. Yollar açıktır dostum. Hey çocuk. Bitti.